tanya tiap negara itu program wali nagari agar lahir ulama dia dok. Pilihan jawapannya lain pondok tahfiz ustaz. Dari itu kan. Lain ada MDA ustaz. Tapi melahirkan ulama yang agak tinggi sedikit. Makanya ambo ceramah ke kampung-kampung tu yang acok ambo tanya siapa ulama di kampung kau. Tu payah orang jawab. Jangan kan kampung kau. Kota tadi tanya orang kota Pikumbuah kau. Sia di Pikumbuah kau ulama lan lai menyimpan segala seketiknya. Tahu nahu, tahu saraf, tahu tafsir, tahu usul fikih, tahu hadis. Kan payah orang Pikumbuah menjawab. Lita kana ada Pak Tun 2018 mau ceramah ko dulu. Le orang manggalak nak mau ceramah ustaz, mau ceramah pantun-pantunnya tamat Madinah jurusan hadis, syarahnya bid'ah di bahasa ustaz kan muslimin. Tak pantun-pantun. Ambo agona kali sampai kumbuah ko siabana di kumbuah ko dan ahli tafsir. Nan bisa barajakannya. Siabana di kumbuah ko yang ahli hadis. Siabana di kumbuah ko yang ahli fikih. Siabana di kumbuah ko yang ahli usul fikih. Kan tak kata jawab dah lah. Mbak berkarah aja. Kau serius tak baca dah. Kau je jalik sini. Kan awak sama awak, jawab awak, je cara awak. Orang lain tak ngerti loh. Betul jadi daerah lain kalau itu tanya awak siapa ulama yang ada penyuruhannya. Lain ilmu kau segala seketiknya. Oh nyo hafiz kami banyak ustaz. Apa nak Al-Quran 30 juz, hadis 30.000. Adun tentu ke ulama lain. Ulama tu banyak ilmunya tu. Banyak loh syaratnya tak mudah. Nah, jadi jangan segala pitih, segala sumbangan untuk produk tahfiz sadonya. Kini pesantren-pesantren supaya mudah dapat bantuan kan tahfiz saja dulu sadonya. Pesantren tahfiz, pesantren tahfiz, pesantren tahfiz. Tiba di MTQ menteri yang hafiz ndak aja basuh tu. Orang Riau aja nama bawa, orang Medan aja nama bawa. Kan ikut kadang kritik awak kan jadi surang. Dan orang lain ndak jadi tu kan. Jadi jamaah rahimakumullah kau kekurangan awak cik. Awak tak menyiapkan di kampung-kampung di negara-negara orang yang akan jadi dai. Kalau di Saudi bantu tadi ada hay'ah lembaga amar ma'ruf ni mungkar dia awak orang kan jadi buya surang. Salah. Kau berhenti jadi buya panik. Ya habislah. Kau yang pertama awak tak menyiapkan. Yang kedua kekurangan awak kau telah tersinggung apa tadi masalah keilmuan kau ilmu kau tak menjadi secara serius orang-orang berilmu kau masih kurang di awak. Kalau bertanya nangka ahli hadis tadi payah mencari, nangka bertanya si ahli tafsir tadi payah awak bertanya. Kalau nangka ceramah mungkin lain. Itu pun di kota loh. Itu. Kalau di kampung-kampung kan susah. Nya mencaliak Minangkabau jangan bayangan muslimin payokumbuah kalau muslimin itu telah di luar rumus tu. Caliak Moropeti, caliak Kelok 9, caliak Pasaman, caliak pesisir selatan kau cerita umum gini kau. Kalau awak di Pikumbuah kamu ada muslimin ustaz tu lebih ada awak. Tiap malam ada ceramah, ada pengajian di Padang Panjang tu ustaz sisi satu. Pesantren banyak kan. Tiap malam cerita tadi Minangkabau. Jadi kelemahan awak yang pertama awak dah menyiapkan. Yang kedua orang-orang yang keilmuannya mendalam tu sulit awak temukan kau. Yang ke ahli tafsir, yang kau ahli pertanyaannya lega. Nak sekedar pandai ceramah. Kalau pandai ceramah murid-murid ambo dek MPK tu lega 500 orang pandai ceramah kali 500. Tapi nan ahli-ahli kau gak kurang dia awak. Kalau kau kuliahnya mungkin sekedar S1 saja, LC saja, keilmuan yang mendalam kau agak kurang dia. Dan itu kadang pengaruhnya. Sampai dimaki ilmuwan seseorang tu kadang pengaruhnya. Nah, karena ada dalam kaedah pendidikan itu kullama kanat ihatatul muallim bimaddati awsa kana mailu talamizihi ilahi a'zam. Semakin mendalam keilmuan seorang guru, semakin tertarik orang untuk mempelajari ilmu itu. Sebaliknya kalau seketik lu ilmu guru nak orang ke dia ke orang lo nak dipelajari orang kawak. Nak dulu barin kita nak jual lo tamu ke jamu kan. Nah barin kita nak mana yang tak do. Orang-orang berilmu mendalam spesialis tu kurang dia awak. Buat pesantren orang yang diajar itu je baru. Itu. Nak nampak keilmuan yang mendalam tu kurang awak. Kemudian yang ketiga yang kurang awak tadi itulah pemerataan. Ustaz tu kadang banyaknya di Pikumbuah, kadang banyaknya di Kota Aki Tinggi, kadang banyaknya di Padang Panjang dan daerah-daerah lain kau siapa yang akan mendakwahi. Kan jadi masalah dia awak. Jadi sulit-sulit nak hari Pikumbuah kau siapa. Kau maaf mau nyebut. Apa pergi ke Halaban tu sekali dua kali. Mungkin tahu ada Ustaz Khairul Halabani tu. Khairul ini kacau sembahyang kadang-kadang kemari.
Kanya orang situ cerita, Ustaz dari Padang Panjang muah kembali ya. Ustaz dari Pikumbua saya tak muah kalau kau ceramah ada Ustaz. Coba ya, itu sabit orang tu. Kadang li kami minta rencana yayasan iko lah, lembaga iko rencana saja. Nah, pemerataan kau nang kurang dia awak menumpuk. Saya ni muslimin sado. Pondok tahfiz sado yang dibuat sado. Mahal sado nya. Bila lah pesantren murah kado. Nah, itu kan pemerataan yang kurang dia awak. Sudut-sudut negari kau. Kasuliki, kalian kemana daerah yang jauh-jauh kan banyak yang jauh berkumpul. Buat dia Ustaz Safri John, Ustaz Asrat Chan. Jadi Asrat Chan tu sama warna jambu tu. 3 tahun dia salah pihak seketiduran di Kota Baru. Mungkin daerah pelosok banyak yang tak terjangkau oleh dakwah. Kadang yang ceramah di Musajid itulah tahun-tahun khutbah Jumaat itu saya urangnya surang. Tak ada orang lain. Hanya saya nak baca buku terus. 8 tahun-tahun. Itu kondisi di daerah-daerah awak. Jadi membantu dakwah tu tak harus lu pitih tu ke Palestina tibanya doh. Tak harus lu ke Syria pitih tu untuk dakwah doh. Untuk pergi kumbuh 50 kota tu tak ada pitih wak doh. Kau dia jaleh kaji gua. Tak harus lu ke Palestina berdakwah tu doh. Tak harus lu ke Syria yang lain-lain tu. Dakwah je 50 kota kau ke kurang pitih untuk berdakwah. Tadi adalah pelosok-pelosok terbantu angus saji orang, bantu angus salah orang. Kau dia baik masalah Palestina bangga lu tu. Tak salah buat doa hadis Nabi bacaan buya-buya dulu. Kasia sudahkah ku kediagihan akrabuhum ilaikumul baba. Orang nampel yang dakik pintu rumahnya je pintu rumah awak. Tu kajiran dulu. Nak kini bentuk itu saja. Pulang salah paham kawak nak bersambung tu. Jadi kau permasalahan. Tak ada pemerataan. Di siko banyakna ustaz, di siko banyakna pesantren. Tu tujuan negara itu tak ada pesantren. Makanya hamba pernah nulis di Facebook, orang kaya kau harus pandai-pandai lo membagi sedekah di infaknya. Kadang gue pondok tahfiz hasilnya lo jaleh lah pitih lah bilo 3 miliar 4 miliar pondok tahfiz hasilnya tak bilo-bilo. Sementara yang lain yang lah jaleh ndak awak kuatkan. Makanya harus awak bijaksana. Kau awak cerita kini Minang Kabau ndak muslimin dah, ndak kota 50 kota ndak pergi kumbas saja. Marato awak. Yang kawara tu pertama tadi nak disiapkan. Yang kedua non spesialis kau agak kurang dia nama betul-betul mendalam cik bidang tu kurang dia awak. Yang ketiga tu pemerataan tadi ndak mungkin dia awak sikap yo lagi banyak yang lain tu baa. Kan tanggungjawab awak. Kadang awak nampak di sebuah masjid pitih anak yatimnya hampir puluh juta. Yo bagikanlah ke yatim sebelah kampung. Kan dah harus di kampung awak tu dibagi tu. Pemahaman pengurus-pengurus musajid ke memang perlu je tu. Ada aja buat ceramah Ramadan, petang ceramah malam. Kadi tagu agak barik-barik. Pagi ceramah lo balik, ambil tagu lah. Kotak infak tak tulis infak, sedekah, wakaf kotaknya cie. Tembo tanya balo caronya tu. Nan wakaf ko untuk nan abadi ko. Kalau infak ko terserah pengurus dia untuk kemaslahatan musajid bebas tu. Kotaknya cie kan tak mungkin bertamu. Minta maaf ke pengurus mungkin ustaz lain barik menyampaikan tapi kalau dia ambil salah lo nak ambil sampaian tarimo salah infak atas salah di pengurus lah ko agunonyo nyo ndak salamonyo lo wakaf tu gadang pahalonyo pada sedekah kadang sedekah tu jauh lebih gadang daripada wakaf. Nah itu ko cerita kami tadi ko sambil buka nak orang kini banyak ingin masuk pesantren tapi pesantren tu mahal. Tentu ia tak punya pemerintah. Kalau pemerintah ada dana sekian miliar tiap tahun, tentu ia murah sekolah negeri. Kau swasta. Mangko mahalnya awak tu amuhnya bawa wakaf sen, wakaf semen lah, wakaf basi, waktu orang baik pesantren banyak awak bagi bantuan. Lah sudah pesantren miko awak tandang selai. Tu gaji gurunya malaikat guru nama aja kan indah. Nah, jadi kalau gaji guru tu 2 juta sebulan. Balonnya kabinyi loh. 2 juta sebulan. Tentunya menggalih kurma kerja lah, macam-macam digalihnya lah. Angkanya sedekahnya kadangnya wakaf je terus. Kalau wakaf senang banyak calik lah di Andalusia tu musaji ameh sampai kini ada tapi orang tak ada sembahyang lah. Dek piti tu wakaf senang banyak mungkin. Musajinya mewah aja, pesantrennya rancak je, tapi orang kamaja tak ada, murid ke sekolah tak ada. Nah, jadi tak selamanya wakaf tu gadang pahala daripada
sudahkah kau orang buik. Jadi apa-apa kalau yang hadir ke sudah ke zakat ke biswa. Baik ke pesantren tu etong para guru di situ ya. Bantu gurunya. Kau indah keramiknya nak buik WC 500 juta dan ustaznya kere miskin ikut je kan susah tu. Termasuk ceramah kadang-kadang selampau ustaz ceramah. Kalau ustaz lain malah talok ngecehan. Pelambut tu talok dan ngecehan. Dari Padang Panjang ke mari 2 jam, pulang lu 2 jam. Barang kek sudah asar tiba Padang Panjang ke malam tengah sawaleh lu tu. Abang ngerti salah pengurus jamaah tu. Kan itu. Kan dia jelas dia nak. Balu anak-anak berbakat, makanya anak-anak ustaz tu payah jadi ulama, nampak dah segitu dah girannya. Malih. Itulah anak-anak ustaz tu dah bakat jadi ustaz kadang-kadang. Biarlah bidang lain sudah dia awak, jangan kali ayam lah ternak ayam. Ya jamaah rahimakumullah. Tu seluruh sebenarnya. Kok masuk hati yo rencana. Yang kabar lah. Kalimah kau yang terakhir sudah enggak. Padang Panjang tu jauh mah. Awak tu kurang basamo dalam dakwah. Kurang basamo-samo. Kadang awak berdakwah surang-surang, menampaan santiang surang-surang, menambaan susuah taji surang-surang. Tak mau berkumpul dalam berdakwah. Kalau kau kajinya, beda kajinya lah baik lo surau cek. Kau pecah ustaz kau baik lo sekolah baru cek. Awak jarang basamo. Sementara perintah dakwah tu tadi kan ummah harus banyak orang. Termasuk beraya agama ko wal takum min perintah falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid din. Hendaklah barangkek dari setiap kaum, setiap golongan itu beberapa orang untuk belajar, perlu banyak orang. Agama ko ndak sudah di ustaz surang. Wak lihat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu uswatun hasanah, akidah, ibadah, muamalah, akhlak termasuk dalam dakwah. Nabi Muhammad menegakkan dakwah itu caliklah beliau bermusyawarah dengan Abu Bakar, bermusyawarah dengan Umar, bermusyawarah dengan Utsman, dengan Ali, Abdurrahman bin Auf, bahkan dengan anak muda. Tu'a Nabi musyawarah. Padahal Nabi ko maksum, Nabi tidak kasalah. Tapi setiap ada peperangan Nabi musyawarah terlebih dahulu. Bahkan je orang-orang munafik musyawarah Nabi. Coba bayangkan. Waktu tak jadi perang Uhud, kan orang munafik satu pai. Tahu Nabi orang munafik, tahu. Tapi tetap diajak Nabi untuk bermusyawarah bersama-sama menegakkan dakwah walaupun di perjalanan biko orang munafik ko mundur ke belakang. Kan itu yang di Hai Mustarah. Di pertengahan jalan antara Madinah dan Uhudnya balik ke belakang. Pelajaran yang ingin awak ambil, Nabi Muhammad bermusyawarah menghidupkan agama kepada sahabat-sahabat yang lain. Ya. Begitu juga dalam Al-Quran, doa Nabi Musa, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Berkata Musa kamadok ka Fir'aun, apa nama Nabi Musa? Ya Allah, agi hamba kawan. Sia saudaramu Harun untuk menghadap Fir'aun. Sesuai mangko menjadi sauku mahkota kanak batolan mangko orang bajalan. Ado kawan daknya dalam dakwah ko. Maka dakwah ko ndak boleh surang-surang. Ko untuk buya-buya, untuk ustaz-ustaznya. Termasuk untuk awak yang fanatik ke buya-buya tertentu, ke ustaz-ustaz tertentu. Kalau ustaz awak yang ceramah muslimin sudah saya assalamualaikum mak duduk di muka kau langsung. Tapi kalau ndak ustaz awak sudah assalamualaikum mak membelakang langsung. Pungguang bagian ke ustaz. Awak siapa petang tobat baru nak. Kau yang jadi masalah maksud orang-orang yang fanatik ke ustaz-ustaz. Jadi dakwah kau perlu bersama ya. Itu yang dicontohkan ulama-ulama awak dulu. Mencontohkan waktu Syekh Ibrahim Musa mendirikan Sumatera Tawali Parabek sampai kini kan banyak ulama lahir di situ termasuk Ustaz Wahyudi lah yang ceramah. Mari kan alumni Parabek. Waktu dia akan mendirikan Parabek itu pasan buya dikit tinggi lupa buya gadang zaman itu. Dan beliau tahu nyak Parabek ko golongan muda, ndak suka usali, ndak suka kunut, ndak suka tahlil, doa jahar sesuai je pemahaman orang dulu kan. Kata buya tu buiklah sekolah di situ, tapi dari nanampe ko tolong pakai agak dua. Tahlil, kunut, menjaharkan bismillah, doa bersama. Pilih dari nampe ko kerajokan agak dua jadi ndak sadonya. Ko dalam tahapan dakwahnya ada tulak ansua, tapi yang tujuan tentu ada cara merubah tu contohnya.
Baik itu je kan ada kerjasama namanya dulu supaya nak ada benturan di tengah masyarakat. Perlu bantuan suat. Baik itu je Buya Hamka. Ayah Buya Hamka ko orang paling karih terkenal dulu. Bahkan orang si Indonesia ko dulu zaman Jepang tu pagi-pagi tu sekiranya mengharap tamatwali tabi. Ayah Buya Hamka ndak tembak lambo bunuh lambo tu kata ayah Buya Hamka karih bila. Termasuk mengharamkan masalah bid'ah tu ketat sekali ayah Buya Hamka. Terkenal. Sementara Nyak Canduang ko dianggap orang golongan tua, generasi tua yang suka usali. Kalau orang dulu kan itu diperdebatkan usali, kunut ya. Tapi rusakkah hubungan orang berdua kok? Enggak. Waktu ayah Buya Hamka dibuang ke Jawa, justru Nyak Canduang, Nyak Prabaik, Buya-buya wak yang berbeda kaji tadi membuat pernyataan agar ayah Buya Hamka dibalikkan ke Sumbar. Bahkan waktu Buya Hamka datang menemui Nyak Canduang, diambilnya karateh di Nyak Canduang, dibiaknya tulisan akhuya, saudaraku, capeklah pulang, kami menunggu. Model itu orang dulu. Jadi orang selesai kaji ko lah saya zaman dulu, mana kini saya tu. Maka ko ada khilafiyah beda-beda kaji seketik. Jadi kadang-kadang mana. Makanya tadi mengingat jangan fanatik mana kau ustaz. Contohnya nak jauh-jauh ya cari dong. Muslimin kau saya contohnya. Tahun 2000 sia ustaz paling kondang di siko. 2005 hilang tu lah. Hilang lo kondangnya. Tahun 2005 sampai 2010 sia lo nan paling banyak jamaah kau di muslimin. Tentu ada ustaznya ndak. Sudah tu kan hilang lo balik. Begitu seterusnya dari musim ke musim ustaz kondang kau ganti-ganti je mah. Kamu ni kondang sampai mati dah. Tapi kalau nyu ulama alim dalam ilmunya bisa disawak ilmunya sampai mati ulama itu mah. Tapi kalau sekedar kondang pandai ceramah musiman itu. Habis lu musimnya ndak dengar orang lain. Tukar ustaz kondang berikutnya. Makanya jangan sekali-sekali fanatik ya. Jadi jamaah rahimakumullah, awak tu para lu basamo di dalam dakwah. Bahkan banyak contoh-contoh yang lain ya. Bahkan kebersamaan ulama-ulama di Minangkabau. Termasuk Buya Hamka dulu asal ada ulama-ulama dari Minangnya bertamu taruh ya. Yang kadang-kadang beda-beda kaji. Makanya pasan orang dulu lah sudah patah silaro junjuang siriah akan menjulai ke halaman sapatah kaji bahasa lisiah nan surau usah ditinggalkan. Mudah sembahyang muslimin tu lah beda lo kaji tu lah tukar lah imamnya. Amu nak bagi apa bukuan ni muslimin lah tu. Itu salah nak kita. Ya. Ko rumah Allah diimbau jo Allahu Akbar, kalimat syahadat, kalimat tauhid. Masa gara-gara imam bertukar lo ndak kamu saji? Gara-gara ustaz ceramah lo ndak kamu saji? Maknanya saji punya ustaz kan ndak no. Risiko awak perlu bijaksana. Banyak pantun ibarat orang dulu ya. Sungai Pua jo Kubang Putih jo Sariak Bahampian. Sapatah kaji bahasa lesiah nan surau usah ditinggalkan. Itu aja pasan di bawahnya. Pidatih beda-beda. Karena orang dulu menjago bana. Masjid kau untuk mempersatukan umat. Tapi kalau di musajid lu start baca ka, balonnya umat ke bersatu, tambah baca ka umat yang lain. Hikmah salat jamaah itu diajar dari dulu sampai kini menguatkan persatuan. Ku awak di musajid baca ka, kalau salah mana awak. Berarti awaknya yang salah dan musajidnya yang salah ya. Nah, jamaah rahimakumullah, banyak yang lain-lain tapi awak cukup telah sampai di situ. Jadi kelemahan-kelemahan itu itulah yang harus awak perbaiki. Kau ada di kampung-kampung awak, di negara awak orang ingin jadi ulama, jadi ustaz awak dorong bersama-sama jadi ustaz surang ya. Kemudian kalau ada awak yang bakat di bidang ilmu pengetahuan, dalami bana bidang awak, hadis, tafsir, kuatkan ilmu awak. Kemudian pemerataan. Jadi muslimin sirah masjid yang rancak, yang banyak ustaz masjid lain tu harus lo maju daknya. Sudi-sudi kampung tu harus lo hidup daknya dakwah ya. Kemudian tadi awak tu paralu basamo jangan berdakwah surang-surang. Jangan nampak santiang awak surang, hebat awak surang. Tapi dakwah kau untuk memajuan agama ya. Maju mundurnya Islam sangat tergantung dengan kehadiran para ustaz, sangat tergantung dengan dakwah yang awak hidupkan. Dan itu adalah kewajipan awak basamo, bukan kewajipan ustaz-ustaz, kewajipan awak basamo untuk merubahnya dan untuk menghidupkan dakwah. Jamaah rahimakumullah, awak cukup kalah sampai di siko. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Panakiak pisau sirawi ambil galah batang lintah buang salodang jadikan niru.
Kok satitiak tolong dilawikan, kok sakapa tolong digunuangkan. Kaji ko yo dimakan daknyo, dirasoi-rasoi daknyo, jangan lupa lo sampai di pintu iko. Tu pas makan sahur hilang sadonyo kena-kena kaji ko. Alam takambang menjadi guru, kok iyo guru sabana guru pasannya dipaci arek di ganggam taguah. Mari awak sama-sama menghidupkan dakwah. Ko kewajipan awak bersama, kewajipan secara agama, kewajipan untuk anak cucu awak nanti. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.